ang muchukgo basa hardwork ma khai video shoot khai di edit khai di wasok di tuma video ya kanai kubang masi samung tong he de geboni ba appreciate khayo ni rok kahan khai tonggo inke pia ba kisa ni rok asok si hardwork khai tong ke baro jago kisi sani bangai haya hojak dro he de ni kosto thu tuyo thangpai ne hey bang kisa wasok ya koi video khai di bai bai haya hojak ya na tei alhagi khai ni si khai khi này là gì à nụ này là gì này bố khai bằng lại lăng bà thế chắc là đến rồi anh bố khai không ăn này Hari kaham, hor kaham, dibor kaham, joto no lamsugo ketal video Tini video wngya norok first intro no nukhana obono Joshua blogger bono je tabuni dino eba tabuni salo bini गोबां मा ससियेल मिडिया बा फेसबुक इंस्टा जे ससियेल मिडिया वो तंगमनि जे प्लेटफॉर्म तंगमनि बिनि ओ भिडियो भाइरल नंगै तंगमनि हाइके नरक बसखाङो इंट्रो नुखना हाइके बुजिखना आबोनो नुगै chini Bai Biba Jamatia bo bini Facebook page fayoi bo bini opinion bini wan sungmani kokno Tini bo fayoi bo tamo sakha saya norok khnawi plan simi pahik jora khnawi tongni haike phadijeng tabuk Bai Biba ni bo tamo sa khnawi naleyanu khani kok share khai muchukgo ta like ang saya sakhe bano nakar di ang sukang noni rong no nakar sang sabu toma humani le social media o kubang masi influencer hi content creator hi joto phai baisa and ang appreciate bu khaibo ni ro hard working khai tongo je kaha khani ne to ang kaha no sabu but aro jago khoroksa khorong ni bo hai borok tongo content ni mungo hayamani rok phunugo bono ta khai di hi ang ni ro no personally request khaibo bo bai nung bo haya hi judge khaijangnai ni loge loge boi bo judge khaijangnai and Cerai khonai okra chakra joto sitabok mobile yago tongo ba borok naibo hinke borok tuma impact kalainai borok ni aro bono pungwa sokdi tei kaisa hinke nang khoroksa tiprasa hi si video sunai tongmani ba ni bangai boi borok rok nainai rok honai ule tiprasa rok ni tong hai si e bo haikya khoroksa ni bang thong joto si khojagara jago hinke nang kisa wasogya kongoi video rong no khailai di ta bai bai haya hojak yana tei nang bo respect mai tong na tei in real life nang kahang pha nang mano lengkasi borok kahang manai bukha kahang manai but nono bui to ni nogo thangui nang bai malai tong ya ble enke bui nono uni ni mokol bai nuk mani video bai si judge khaigra na i ole borok le hai si na ble hi enke bo hai ke hojak yana tei ke video rok suna lai di shiwata social media tu video ro ya karma ni reason ke joto rang puja kisa de mano hi khailai mani ang bono busiwo hinke rang azedi but rang ni loge wo respect bu azedi rang kaisa mama ni bai wngya lasi sungsaro ke video ta khaidi tei especially burui rok chlarok to bo haya su khaithaya no sa thangke especially burui rok kisa khatiwe akoboi khaidi ta u je bo haya video khaine rong na si saudo joto burui rok ya kisa khati jo twiui video khaidi ani kokno chaya angja khake ba nakar de ang buni roni kahana yu hinu bahai ke video ma khai mani ta haya na to haya no ma sanai kahano ke kahano ma sanai tei ni roga su hard work khai tongmai mani kaisa content sunawani ang siwa ang khoroksa content creator no sa thangke ang siwa busa hard work ma khai video shoot khai di edit khai di wasok di tuma video ya kanai kubang masi samung tong he de geboni ba appreciate khayo ni roka hanu khai tonggo inke pia ba kisa ni rok asok si hard work khai tong ke baro jago kisi sani bangai haya hojak dro he de ni kosto thu tuyo thangpai ne hey bang kisa wasok ya koi video khai de bai bai haya hojak yana tei ge ni rok to joto sijang nukjak mangsi sianu ya wi do mobile rok thung tong mai he de joto sijang nukjak si ge sitete khaila ke to tai aro jaga ang tama sasi nai ba noro bujikhna Bai Biba je kok samani botam sahinke bo kuno video khlaine rongno kham khlaidi eba hamya no ta khlaidi gobangma borok no social media o phaiye hamya manai
hamya sitra mani rok phunugoi bidu khlai tongo haike Bai Biba samani hingke kaham phunuk di kaham khlai di rang mam bai simi wngya nini nung respect bo aji di hin sauta haike Bai Biba ni je kok kusar mani norok bai ungjak comment bosa comment khlai di tin bagam suno